Nou bilten pour sa Dimans 3 Mars, bonswar e byenveni. Prezidan Sinwan in anvoy mesaz kondoleans pour Prezidan Danny Faure e pep Seselwa, swivan lanmor ansyen Prezidan Frans Albert René. Zot toulede zot in fer resorti ki ansyen Prezidan René in kontribye bokou dan promosyon lanmitye e kolaborasyon ant le de pei. Propriyeter transpor i bezwen annan en permi pour enport pyes pour striktir zot veikil e bann kabin pour bann pick-up e bann twin cab. Bann letablisman, lorganizasyon e endividi ki dan sekter tourizm i zwenn ansanm yer swar dan en rankont organize par Lasosyasyon Ospitalite avek Tourizm. Dan son progranm 10 an 100 zour, nouvo Prezidan Repiblik Demokratik Kongo in dir ki pou demann Minis Lazistis pour liber tou prizonnyen politik dan sa prosen 10 zour. Premye Minis Premye Minis Morisyen, Pravind Jugnauth, in dir ki se avek gran latristes ki in aprann lanmor ansyen Prezidan Frans Albert René. E lo lapar gouvernman, pep Morisyen e lo son lapar personnel, in eksprim son profon kondoleans a Prezidan Danny Faure, pep Seselwa, osi byen ki manm fanmir ansyen Prezidan René. Msye Jugnauth in dir ki ansyen Prezidan René pou ganny mazinen pour son determinasyon pour travay pour byennet pep Seselwa e osi byen ki pour son kontribisyon aktiv dan lavansman pei. Premye Minis Jugnauth i azoute ki determinasyon e langazman ansyen Prezidan René dan prezervasyon kiltir Kreol pou reste vivan dan memwar plizyer zenerasyon a venir. Premye Minis Jugnauth i termin son mesaz an dizan ki i mazin avek bokou lapresyasyon kontribisyon ansyen Prezidan René dan devlopman e relasyon pli pros ant Moris e Sesel e ki zot mazin li konman en frer byen estimen. E dan en lot mesaz kondoleans, sa fwa si sorti kot Prezidan Sinwan, Xi Jinping, in osi anvoy son mesaz kondoleans pour Prezidan Danny Faure, swivan lanmor ansyen Prezidan René. E dan son mesaz, Prezidan Xi in eksprim profon kondoleans e tann son senpati a fanmir ansyen Prezidan René. Prezidan Xi in apel Msye René en vre zanmi pep Sinwan e ki'n fer bann kontribisyon enportan pour fer avanse lakoz lanmitye Lasin-Sesel. I dir ki Lasin i pare pour travay avek Sesel pour pous zot relasyon amikal e korperasyon devan ki pou anmenn plis benefis pour le de pei. Bann propriyeter transpor i bezwen annan en permi pour enport pyes pour striktir zot veikil e bann kabin pour bann pick-up e bann twin cab. Sa i dan lamannman regilasyon zestyon ladwann ki Konsey Minis ti aprouve semenn pase. Avan, sa bann lamannman ti kont lalwa enport bann kabin pour bann twin cab. Responsab stasyon kot ki teste veikil i dir ki rezon ki lenportasyon sa bann kalite pyes i reste restrikte i pour rezon proteksyon lanvironnman e sekirite lo semen. Lakantite transpor ki ganny enporte dan pei pe kontinyen ogmante e sa i fer ki demann pour pyes i osi o. Pyes i bezwen ganny enporte akoz en bout transpor i kapab kraze dan en aksidan, par egzanp, oubyen en bout in rouye. Konsey Minis in aprouv lamannman dan regilasyon zestyon ladwann pour ki bann kabin pour bann pick-up twin cab i antre lo lalis pyes restrikte. Direkter Zeneral pour Divizyon Komers, Ashiq Hassan, in dir ki oparavan propriyeter twin cab ti napa drwa enport kabin pour zot transpor. Premyerman, si en prodwi pe deza pe antre dan pei, nou pa kapab prohibit li. Si i annan konsiderasyon ki ganny donnen e i antre, savedir i restricted, i pa prohibited. E nou, nou ti'n fer fason ki lalwa i reflekte sa. E lo konsernan demann, wi, i annan demann, e i annan en task force dan gouvernman ki al vizit sa bann transpor pour fer sir ki sa bann demann avan i ganny permisyon pour enporte, i annan en need pour sa bout transpor ganny enporte. Pyes ki boulonn lo striktir en transpor i kapab ganny enporte san en permi, me bann pyes parey morso striktir en veikil i reste bann pyes restrikte. Permi lenportasyon i osi neseser pour enport masin transpor. Responsab stasyon ki teste veikil, Jason Rousteau, in dir ki lanfaz bann lamannman i sirtou konsern bann pyes pour striktir transpor. Okenn bout lo en transpor ki ganny boulonnen or vise lo sa striktir. OK, ler mon koz en striktir, mon koz ler ou'n tir laport, ou'n tir bonnet, ou'n tir tou keksoz, sa lot i reste en striktir. Okenn bout ki ganny boulonnen lo sa striktir, ou pa bezwen permi. Apard ki masin ki li en pti pe pli sa. Okenn bout ki ou pe koupe lo sa striktir. Akoz ler ou pe koupe lo sa striktir, ou pe weaken sa structure. E nou, nou lanfaz i lo sa striktir, akoz sa striktir ki sa sekirite sa veikil. OK? Ler striktir weak, ou kapab kree aksidan lo semen. Msye Rousteau in dir ki laplikasyon ki bann propriyeter transpor i fer avek Divizyon Komers, i al kot biro stasyon ki teste veikil pour bann rekomandasyon. Vizit pour fer verifikasyon i fer tou le Zedi lo bann transpor e normalman i pran en semenn pour donn en larepons. Tes ki fer kot stasyon ki teste veikil i regard tou konponan en transpor. Ou konnen ler en transpor i vin teste, nou fer sir nou check son striktir byen. Si napa okenn weakness dan striktir, nou annan en masin ki bouz sa loto anba la, ki si annan okenn weakness dan son striktir, nou pou war, akoz ou pou war kot sa metal i bouze. Ou konpran? So, nou fer nou travay koumsa e ki so far, nou pa ankor ganny okenn bann sitiasyon dan sa ka koumsa. Me selman, mon pou dir ki bann travay, bon, i pe ganny fer ase OK, akoz nou pa ankor war okenn sitiasyon so far. So, mon pou lans en lapel ek dimoun, ler zot fer sa bann travay, silvouple, kontinyen fer li byen, kot nou pou napa okenn sitiasyon safety lo semen. Msye Lousteau in osi demann propriyeter transpor pour respekte regilasyon laplikasyon pour ganny en permi lenportasyon. Bann letablisman, lorganizasyon avek endividi ki dan sekter tourizm in zwenn ansanm yer swar. Sa ti en rankont ki Lasosyasyon Ospitalite ek Tourizm, SHTA, i fer toulezan. Sa enn fwa, zot ti kot La Grande Maison La Plaine Saint-André. La Grande Maison, en restoran ki annan lenfliyans kreol e belz, ti pe ofer en varyete manze ki ti en melanz toulede kiltir. Apard sa, ti osi annan bann lakonpannyen Seselwa ki vann labwason ki ti pe promouvwar zot prodwi. SHTA in dekrir sa sware konman en letan pour bann dimoun dan sa lendistri detann e rankontre kanmarad, e ki i osi en loportinite pour zot kree bann lyen antre kanmarad. Sa lannen nou'n fer en event en pti pe spesyal. Nou'n fer sa avek La Grande Maison. E i pe al display tou bann keksoz ki zot prodwi isi Sesel, oubyen ki zot enporte, tou bann diferan, i pou annan danser, santer, i pou annan bann dimoun ki enport champagne, zot pe promouvwar zot prodwi avek bann dimoun ki dan lendistri, ou war. Savedir i pa en sit down dinner formal, i plis en keksoz informal. Nou pe sanz en pti pe avek sa zafer ki nou fer sak lannen. Yer swar, ti osi annan prezans Minis pour Tourizm, Laviasyon Sivil, Por e Lamarin, Didier Doglé, ki'n dir ki bann levennman parey i tre enportan pour sa lendistri. Si ou le devlop bann partnership, e nou le pour dir sa sekter i devlope, nou bezwen fer sir pour dir bann dimoun i annan sa lantant e kanmarad. And the way pour ou kapab annan bon lantant, se ki ou bezwen kapab zwenn, kominike, diskite, koze, e build sa partnership ant tou bann diferan akter ki annan pour fer avek touris. Alor, pour mwan, mon krwar pour dir sa bann kalite aktivite, kalite events, i ekselan pour kree sa teamwork, si ou le, ant tou bann partners ki annan pour fer avek touris. Minis Doglé in osi dir ki parmi bann travay pour sekter tourizm, zot pe ankouraz bann letablisman touristik pour servi bann prodwi lokal, tel ki bann prodwi agrikol, e siport prodikter lokal. Ti osi annan propriyeter bann diferan letablisman touristik sorti lo Mahé, Praslin, La Digue e lezot zil. Mon kontan vini, i fer mon trwazyenm lannen mon vini depi ler mon'n konmans mon letablisman. Mon kontan vin detann en pti pe apre en long lannen travay. Anmenmtan mon zwenn bann lezot koleg ki dan menm lendistri avek mwan. Premye fwa mon vini, mwan manm SHTA, e dan en pti lotel La Digue ek Anse Royale. E mon le donn mon sipor touris. Nou fer manze kreol, La Digue, akoz nou annan en restoran La Digue. E nou sey servi tou bann keksoz lokal, dan bar, dan bann fri dan bar, tousala. Nou sey servi tou keksoz lokal as much as possible. E ki lenportans ou pou dir i annan ki bann letablisman touristik isi Sesel i servi bann keksoz tipikman lokal? Mon krwar fodre ki dimoun, ler zot vin isi, zot kapab enjoy bann keksoz lokal. E sa en keksoz ki mon le sey pouse, ki bann cruise ship ler vin Sesel, nou devret annan Seselwa abor deryer letap pour li vin Sesel, fodre bann pti danser, et cetera, pour antre, pour fer en entrodiksyon Sesel avek zot abor bato. Sa sware ti ranpli avek bann pti sirpriz, tel ki danser ek santer ki ti pe animen. Nou reste dan preski menm laliny, nou lakonpannyen aeryen Air Seychelles i dir ki zot pe rekonmans zot vol pour Madagaskar, me pour serten sezon selman. Sef egzekitif sa lakonpannyen, Remco Altius, i dir ki apre serten analiz ki zot in fer, zot in remarke ki i annan plis demann pour vol ver Madagaskar ant Zilyet avek Oktob. Oparavan, Air Seychelles ti pe fer vol ver Madagaskar an Oktob, Novanm e Desanm, e zot in vwar ki pandan sa letan ti napa bokou demann pour vol ver Madagaskar. Me CEO Air Seychelles, Remco Altius, in dir ki lannen pase ver Avril, zot ti ankor pe fer sa larout Madagaskar e i ti pe konmans amelyore. The previous assumption that we had was that it was very closely linked to the Paris route, but now we found that in actual effect, the demand is also here. We have a lot of workers here that are from Madagascar. There's also visitors here from Madagascar. And then with the connectivity that we have with India, on a seasonal basis, we believe that we can operate it profitably, but only seasonally. A lot of the destinations see very high peaks and troughs in demand, so we will need to allocate our resources to where the demand is. And it means that we will also sometimes have to say, well, on an annualized basis, we can't operate this profitably, there's just no demand. We pull it off and then put the aircraft somewhere else. Msye Remco i dir ki an se moman se vol ver Johannesburg e Maurice ki pe fer pli byen e pe fer en kantite profi pour sa lakonpannyen ki i dir i plizyer milyon dolar. For the countries that Air Seychelles fly to, the regional countries, I think there is an agreement that those countries, their national airline can also come to Seychelles. Correct. For the time being, this is not happening. No. What if they decide to come to Seychelles? Is Air Seychelles going to be able to sustain this competition? We will need to ensure that our cost base is such that we can compete effectively. And that means that although a lot of work was already done last year on changing the organization, getting rid of long-haul flying, shrinking the organizations to its right size, speccing new, more fuel-efficient aircraft, there's still a lot of work to be done for us to continue that change, to see how we can become more efficient. And we're currently in the process of insourcing a few systems that will help both on enterprise resource planning, on the administrative side, on the financial side, that will further help us to become a more efficient airline, because only with the right cost base can we ultimately compete with other operators. But clearly, like you said, hey, the relations between countries on flying rights are bilateral. They work both ways. So indeed, the other operator could decide to come here as well. And then we have to see, can we do that jointly? Because clearly, there are some airlines that have already reached out to us to see if we can do that together, and basically split the capacity, for instance. Or we will have to find alternatives. But clearly that is something that we will have to manage as an organization, by ensuring that our cost base En zonm Tanzania aze 48 an, Jakari Suki, in kondann 15 an prizon pour lenportasyon en drog kontrole e 8 an pour en dezyenm lofans lenportasyon en drog kontrole. Suki ti antre Sesel le 24 Me lannen pase, sorti Mozanbik an pasan par Sid Afrik, lo en vol Ethiopian Airlines avek 77 boulet dan son lekor. Ti annan en total 942.2 gram eroin e 244.4 gram kokain. I ti ganny arete zour son larive par bann zofisye lazans ki lit kont drog. Son de santans pour mars ansanm e sa letan ki'n fer lo rimann pou ganny dedwir lo son santans. Servis prizon in dir dan en kominike ki yer swar ver 6 er, zot in detenir en prizonnyen, Francis Barreau, apre ki zofisye servis prizon in vwar en sibstans ki zot sispekte i eroin e en telefonn portab dan son kaso. Sa ti ganny trouve pandan en lafouy. Travayer prizon in remet sa prizonnyen sispe avek ANB, lazans ki lit kont drog, ansanm avek sa ki zot in konfirmen i 70 gram eroin. Servis prizon i dir ki sa drog e telefonn pe ganny servi konman levidans pandan ki lanket i fer dan sa ka. E lo sa size drog, en lekip eksper sorti kot Linyon Eropeen, Aksyon Kont Drog, i lo en misyon dan pei. Se en misyon eksploratwar ki pe evalye sitiasyon drog dan pei, en premye misyon dan sa domenn. Sa lekip in zwenn plizyer lenstitisyon avek lazans kle pour bann konsiltasyon, osi byen ki avek sosyete sivil pour diskit lo rediksyon demann e lof drog dan pei. En rapor avek bann rekomandasyon pour gouvernman pou ganny pibliye par sa lekip eksper ki'n partisip dan sa misyon, e sa lekip i konpri prosekiter, zofisye lapolis avek lezot spesyalis dan domenn rediksyon demann drog sorti dan bann leta manm Linyon Eropeen. Sa progranm EU ACT pe finanse par Linyon Eropeen menm a en kou 2 milyon ero. Sa misyon i annan pour lobzektif ranforsi kapasite pour ranforsi korperasyon e kordinasyon bann servis rezyonal dan lalit kont krim organize e aktivite ilegal lo eroin e pour soutenir devlopman polisi dan domenn drog e redwir son demann. Nou kontinyen avek larestan nouvel. Bann dimoun aveg i aprezan annan en landrwa pour zot ale pour ganny sipor e partaz bann defi toulezour ki zot fer fas avek. Sa i atraver nouvo lasosyasyon Seychelles Association for the Blind and Visually Impaired, SABVI. Mon esey kontribye dan fason ki mon kapab. Mon esey pas mon mesaz pli fason ki mon kapab. Souvandfwa bann dimoun aveg i santi ki zot kontribisyon pa ganny valorize e zot ganny regarde konman enferyer par plizyer dimoun dan lasosyete. Se pour sa rezon ki enn parmi bann artis renonmen isi Sesel ki pe viv avek sa dezabilite, Thomas Knowles, in demann gouvernman pour enkli bann dimoun ki pe viv avek dezabilite dan zot bann desizyon ki zot pran. Dan nenport ki desizyon ki zot pran, pa pran zot menm, oke? Akoz, get mwan, dimoun pa war kler, pa oule dimoun desid pour li, oke? Dimoun pa war kler, dan ta lespri, i anvi desid li menm, alright? Akoz zot bezwen konpran pour dir 30 an pase, nou deza fer en plan lo lavil Victoria, mannyer nou ti a kontan serten keksoz i ete dan lavil Victoria. Zanmen in ganny delivre bann keksoz, oke? Ki nou lavwa i ganny ekoute, nou pa le promes, nou delivre lo ki nou demande, oke? Se Chairman Seychelles Association for the Blind and Visually Impaired, Dixon Servina, ki ti ofisyelman lans sa lasosyasyon. Konpare avek Thomas Knowles, Msye Servina li ti ne konman en dimoun normal avek tou le senk son sans. Se a laz 32 an, letan i ti dekouver ki i annan dyabet dan son lizye, ki i ti perdi son vizyon. I annan 14 an depi ki i aveg. Plizyer dimoun in deza dir, mon tande, i dir mwan si mon pa war kler demen, mon pou mor, mon pou touy mon lekor. Mon bezwen aksepte pa war kler. Konman nou bann dimoun ki pa war kler, nou ki konn nou defi, nou ki konnen dan lavi ki nou bezwen. I annan sipor moral ki ler dimoun pe perdi vizyon, i bezwen ki mwan, ler mon ti pe perdi mon vizyon, mon ti bezwen fer li lo mon own. Find my own way. E mwan mon krwar pour dir ler ou pa war kler, toultan ou depandan lo dimoun. Apard ki donn sipor bann dimoun aveg, Msye Servina i dir ki lasosyasyon SABVI pou ganny servi konman en fason pour edik lasosyete ki en dimoun aveg i parey nenport ki, i zis ki zot pa war kler. You can deny me, you can decide to turn your face away. Sa i akoz i annan lenstans kot zot ganny ridikile e mank respe. Kanmenm nou pa war kler, nou kapab annan respe pour dimoun, apre nou tande. I annan dimoun i krwar nou pa war kler, nou pa tande, nou aveg, nou sourd. Napa ki zot pa dir lo nou. Get sa i pe vini la pandan lo en dimoun, se pa ki si sa. Akoz sa, i kapab ariv lo ou demen. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour bann dimoun avek dezabilite, Marcus Simeon, i dir fodre ki tou bann sekter i angaze dan zefor pour ki bann dimoun dezabilite i ganny menm sans pour partisip aktivman dan devlopman pei. Enn mon swe, konman chairperson aktyel pour NCFD, parey zot lasosyasyon, se ki en zour, se dimoun ki pe viv avek dezabilite ki ava latet sa tel lorganizasyon. NCFD i kapab idantifye li klerman dan zot vizyon, espesyalman sa bout ki dir i pou travay pour ki annan entegrasyon total dan sosyete pour sa group dimoun ki zot pe targete. Swe lasosyasyon SAPVI i pou organiz diferan aktivite dan bann distrik pour anmenn dimoun ansanm. Popilasyon payanke lo arid avek Aldabra pe diminyen, sa in ganny prouve atraver resers ki en syantis zwazo sorti Liniversite Oxford pe fer. Sa resers preliminer ti ganny prezante kot Liniversite Sesel avek bann lezot syantis ek travayer konservasyon ki konsernen avek zwazo lanmer. Isi Sesel, i annan payanke lake rouz ek payanke lake blan. Pli gran popilasyon sa lespes zwazo lanmer i ganny trouve lo Aldabra ek arid. Zot fer zot nik dan trou, dan later, parmi bann plant, e serten i fer pour zot dan lagon Aldabra. Payanke i kapab anvol plis ki 100 kilomet pour al rod pwason pour manze. Syantis zwazo, Dokter Annette Fayet, in fer en resers preliminer e prezant li avek en group syantis, travayer konservasyon e osi etidyan UNICE. Sa resers ti konmanse an Desanm 2017 e ekspekte konplete lafen sa mwan. Dokter Fayet in dekouver ki popilasyon sa zwazo pe diminyen akoz bann predater parey lera, korbo e parfwa payanke menm i manz dizef. On Aldabra, for example, the breeding success Lo Aldabra, par egzanp, reprodiksyon payanke i tre ba pour toulede kalite payanke e popilasyon payanke lake rouz pe redwir. Lo arid, sepandan, se popilasyon payanke lake blan ki pe diminyen. Zeneralman, atraver lemonn, popilasyon zwazo lanmer pe ganny afekte, enkli Sesel. Alor, ki mon anvi konnen, se kote sa bann zwazo lanmer i ganny zot manze dan lanmer, kwa ki zot manze e ki mannyer zot enterakte avek lanmer e servi son bann resours, akoz sa i determin zot to reprodiksyon ki kapab ganny afekte si zot pa ganny ase manze. Resers pa ankor fini, apre ki'n konplete, Dokter Fayet pou met sa lenformasyon a dispozisyon piblik. I annan ankor lenformasyon ki pe ganny kolekte an se moman lo arid ek Aldabra, e ler nou'n ganny tou lenformasyon, nou pou analiz zot an detay, regard mouvman sa bann zwazo, konpar Aldabra ek arid e osi payanke lo sa de zil. Sa bann lenformasyon pou ganny pibliye ki dimoun a kapab vwar e osi servi, lenformasyon ki pou osi ganny partaze avek bann lorganizasyon non gouvernmantal ki a ed zot pran bann bon desizyon lo konservasyon e sa osi ede protez bann payanke Sesel. Direkter Sant Konservasyon ek Biodiversite Zil, Dokter Girard Gros Camora, i dir ki zot a kapab servi sa bann lenformasyon pour ranforsi konservasyon. Ler nou deside kote nou pou protez en landrwa. Sa nou'n fer sa ase byen ater, me an mer, ziska konmela, nou pa ti konnen kote nou ti bezwen fer sa. La, avek sa kalite teknolozi, pour plizyer lespes zwazo maren, i kapab fouy, i kapab fregat, payanke, e lezot ankor, nou kapab konnen kot zot al pour manze a diferan moman pandan lannen. E donk nou kapab dir, en serten landrwa, i bezwen ganny proteze, akoz i pa bezwen ki annan tro bokou lapes, par egzanp, lapes ton, nou konnen ki sa i annan en lenpak, ou i kapab annan en lenpak. E pandan en serten sezon, sa ki nou kapab fer dan konservasyon, ler nou ganny sa kalite lenformasyon. Nou a zet en koudey aprezan lo Praslin, kot bann zelev lekol primer Grand Anse ek Baie Ste Anne i ganny sans partisip dan en latelye kot zot in kapab devlop zot kreativite, limazinasyon e konpetans lekritir dan lalang Kreol. Se travayer Lenstiti Kreol ki ti anim diferan aktivite parey mo krwaze, mo melanze, lekritir parmi lezot. E sa ti koensid avek Lazournen Enternasyonal Lalang Maternel. Pour sa lokazyon, mesaz Direkter Zeneral UNESCO, Audrey Azoulay, ti ganny lir devan bann partisipan. En fermye byen debourye. Alors en zour ti annan en msye ki ti apel Hubert. I ti en fermye byen debourye. I ti reste Anse Aux Pins. En zour bomaten, i ti desann dan lavil pour al vann son bann legim ek fri. An arive bazar, i ti prepar son bann legim ek fri. Son madanm, Rosemary, ti la pour akonpanny li. Son meyer kliyan, Rene, i kontan aste son bann prodwi. Sa ti Said Lesperance, dan P5, lekol Baie Sainte Anne, ki ti'n ekrir en zistwar kourt, apre ki ti'n partisip dan latelye lekritir alokazion Lazournen Enternasyonal Lalang Maternel. Sa lazournen ganny selebre tou le 21 Fevriye sak lannen e ganny rekonnet par UNESCO. Zisteman, serser senior kot Lenstiti Kreol, Erica Franchette, ti lir mesaz Direkter Zeneral UNESCO devan bann partisipan sa latelye. Pour sa 20yenm laniverser Lazournen Enternasyonal Lalang Maternel, nou devret rapel ki tou lalang maternel i enportan e ki zot tou zot esansyel pour kiltir lape ek sipor pour devlopman dirab. En lalang maternel i enportan pour letrizm, akoz i fasilit lakizisyon konpetans lir, ekoute e konte pandan bann premye lannen lekol. Dan son mesaz, Madanm Azoulay ti dir ki i reste bokou pour fer lo size fonksyonnman lalang maternel. E i ti note ki rar ki lalang maternel bann aprenan i ganny servi konman lalang lansennyman pandan premye lannen skolarizasyon. Pourtan, i ti azoute ki letid i montre ki lalang maternel i fasilit laprantisaz an zeneral, ensi ki laprantisaz lezot lalang. Vi ki 2019 i lannen enternasyonal bann lalang endizenn, tenm Lazournen Enternasyonal Lalang Maternel i bann lalang endizenn konman en fakter devlopman, lape e rekonsilyasyon. E Madanm Azoulay in envit bann leta manm UNESCO, bann partner e parti kolaborater dan ledikasyon pour rekonnet e ranforsi drwa pep endizenn. Partisipan sa latelye ti annan swa zwenn latelye zistwar kourt, latelye poenm, mo melanze, mo krwaze, lekritir, desinen e ekrir teks anime pour en karakter byen apresye par bann zanfan konman adilt. Sa se Milor ki nou kapab lir lo paz Varyete Kreol dan Mardi dan zournal Nasyon. Ler ou get son katoun i fer riye. Par egzanp, ler mon manman i dir al anmas son lenz pour li al pran kat koko pour al Praslin, i al rod kat koko, i anmenn pour son manman. Tandis ki Laurie Athanase ki dan lekol Baie Sainte Anne, i dir i ti byen apresye mo melanze. Parey dan en bracket i annan bann diferan let, i pa parey let alfabe A B C D koumsa. I zis i melanze, prezan ou bann mo ki fer sans, bann mo ki annan. I annan lenz, i annan brenzel, i annan bal, i annan lab, i annan grenwil. Manmzel Franchette i dir ki dan lepase, toultan zot in fer sa bann aktivite avek zanfan Mahé, e vi ki sa lannen mesaz UNESCO i dir pa bezwen kit personn deryer, zot in anmenn sa aktivite lo Praslin avek bi etabli en relasyon travay ant Minister Ledikasyon avek Lenstiti Kreol. An menm tan, nou le sansibiliz bann zelev lo lenportans lalang maternel, ki lalang kreol, e lo zot lizaz dan zot fonksyonnman toulezour. E pli enportan, nou le ki zot servi zot sans kreativite avek limazinasyon atraver zot bann prodiksyon. Akoz, par egzanp, manmay segonder, zot ganny sans partisip dan kwiz ek konkour, tandis ki bann zanfan primer, zot pa ganny sans pour zot devlop plis zot lalang maternel. E se pour sa rezon nou deside pour vin isi ozordi. Alafen, bann partisipan ti resevwar sertifika, liv, tas e kap konman rekonpans. La, se la ki nou bilten i terminen. Pour ou ki'n swiv, mersi. Ziska laprosenn fwa.